Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu dan tidak kurang dari suatu apapun jua. Kali ini saya akan berbagi informasi yaitu mengenai obat batuk. Jadi sebelum lanjut nonton video ini, saya mohon dukungannya untuk like, comment, subscribe, share ke media sosial teman punya demi berkembangan channel ini. Check it out. Oke, baiklah. Di kesempatan kali ini saya akan membagikan infonya mengenai obat batuk OBP, obat batuk putih atau ini obat batuk Fovalex yang berkomposisikan 100 ml. Obat ini untuk obat batuk dan obat ini mengandung amonium klorid. Amonium klorid ini biasanya ada di obat batuk, itu kegunaannya yaitu untuk mengencerkan dahak atau disebut juga dengan amonium klorida. Dan di sini juga terdapat komposisinya yaitu chlorpheniramine maleat atau sering juga kita kenal dengan istilah CTM, yaitu antihistamin golongan pertama. Jadi ini berfungsi untuk menghilangkan rasa gatal-gatal di kerongkongan akibat batuk. Jadi sebelum menggunakan obat ini, di sini terdapat kocok dahulu. Dan di sini ada aturan pakai, yaitu anak usia 2-5 tahun yaitu 3 kali sehari, setengah sendok takar atau 2,5 ml. Dan anak di usia 6-12 tahun itu 3 kali sehari, 1 sendok takar atau itu 5 ml. Dan anak dalam usia 12 tahun 3 kali sehari, yaitu 2 sendok takar atau 10 ml. Dan ini juga bisa digunakan untuk pada orang dewasa, yaitu 3 kali sehari, itu 3 sendok takar, kira-kira 15 ml. Di sini juga ada peringatan dan perhatian. Jadi teman-teman bisa membeli obat ini. Di sini sudah ada keterangan lengkapnya. Jadi obat ini juga obat yang harus diperhatikan cara pemakaian, aturan pakainya, tidak sembarang untuk mengkonsumsi. Jadi disesuaikan dengan aturan pakai. Ini ya, kira-kira ini dia komposisinya, yaitu amonium klorida 100 mg dan CTM 1,5 mg. Indikasinya untuk batuk karena alergi, mempermudah pengeluaran lendir dan tenggorokan dan saluran napas. Di sini juga terdapat kontraindikasi efek samping. Jadi di sini lengkap. Dan obat ini bisa bebas dibeli di apotek. Harganya tidak mahal. Ini agak lusuh ya, karena ini sudah saya pakai, yaitu 4.500. Tapi saya tebus di apotek itu seharga 7.000. Sebetulnya tidak boleh melebihi harga tertinggi. Oke, ini dia bentuk obatnya. OBP, obat batuk putih Fovalex.
Oke teman-teman semua, itu saja infonya. Semoga bermanfaat. Jika ada yang ingin ditanyakan, silakan komen di bawah. Jika pernah mengkonsumsi obat ini juga silakan komen di bawah. Thank you for watching. Wassalam.